Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita dapat sekali lagi berada di dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Ilmu sangat menentukan layak tidaknya seseorang bahagia di akhirat, di alam barzakh, dan di alam dunia. Lebih-lebih lagi ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat yang paling tinggi rankingnya, derajatnya, adalah segala jenis ilmu yang dapat menyempurnakan tujuan hidup kita. Kalau tujuan hidup kita, tujuan Allah mencipta kita untuk beribadat kepadanya, ilmu yang paling penting dari semua jenis ilmu adalah ilmu yang berkaitan dengan kesempurnaan ibadat. Segala amal saleh yang kita lakukan mestilah bersesuaian dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Itu sebabnya topik pembahasan kita pagi ini termasuk topik yang sangat mustahab. Setelah hadirin dan hadirat, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa dengar kuliah pagi ini, jangan untuk diri saja, diri sendiri. Sampaikan ilmu ini kepada keluarga, anak cucu, ibu bapa, atuk nenek, adik beradik, uncle, auntie, cousin, dan kawan-kawan yang lain. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Karena kandungan pembahasan pagi ini sangat mustahab. Yaitu tajuk memahami agama melalui manhaj yang betul. Memahami agama melalui manhaj yang betul. Oh, kalau begitu kita dalam memahami agama yang kita anut, tak boleh sembarangan, Pak Ustaz, ya. Tak boleh sembrono. Tak boleh.
mesti ikut manhaj yang betul, metod yang betul, sistem yang betul, kurikulum yang betul. Mana yang patut kita dahulukan, mana yang patut kita beri prioriti, dan bagaimana kita memahami agama dari sudut istidlal, berpandukan dalil-dalil. Dalil dari mana, Pak Ustaz? Itu semua pembahasan tentang manhaj. Topik pagi ini ada kaitannya dengan topik yang kita bahas beberapa minggu yang lalu, tajdid atau reformasi menurut perspektif Islam. Memperbaharui agama ikut cara Islam. Beza reformasi menurut perspektif Barat. Juga beza makna reformasi menurut perspektif pandangan sesetengah ulama yang cenderung kepada liberal. Beza, Islam lain. Kita dah bahas topik itu. Topik hari ini ada kaitannya dengan reformasi menurut pandangan Islam. Okey, berbalik kepada memahami agama, yakni Islam, ikut manhaj yang betul. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Apakah ada dalilnya, Pak Ustaz? Ustaz kena sebut secara detail. Topik ini tidak cukup satu sesi. Pagi ini kita akan sambung pada sesi yang akan datang. Khamis yang akan datang, insya-Allah. Untuk sesi yang kedua. Mengingat betapa pentingnya topik ini. Nah, yang pertama, apa dalilnya, Pak Ustaz? Kita mesti memahami agama ikut manhaj yang betul. Kita ambil di sini surat Al-Maidah ayat 48 saja. Satu ayat saja. Ayat 48. Kita baca dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa anzalna ilaikal kitaba bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi minal kitabi wa muhaiminan 'alaihi fahkum bainahum bima anzalallah ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. Demikian ayat 48 surat Al-Maidah.
Sungguh banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini. Ustaz bacakan dulu terjemah harfiahnya. Kemudian kita sambung dengan terjemah maknawiyah. Dan kami telah turunkan kepadamu, hai Muhammad, Al-Quran yang membawa kebenaran. Quran itu membawa kebenaran. Kami telah turunkan kepadamu, hai Muhammad, Al-Quran dengan membawa kebenaran. Malah Quran membenarkan apa yang sebelumnya. Apa yang diturunkan pada kitab-kitab terdahulu, Taurat, Injil, Quran benarkan. Tidak bercanggah. Yaitu kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya. Malah peranan Al-Quran muhaimin sebagai batu ujian terhadap kitab-kitab yang lain. Jika ada yang mendakwa Taurat ke Injil ternyata bercanggah dengan Quran, jangan pakai itu. Pakai Quran. Itu maksudnya Quran sebagai muhaimin. Kayu pengukur. Maka putuskanlah, hai Muhammad, perkara mereka menurut apa yang Allah turunkan. Janganlah kamu mengikuti hawa nafsu mereka. Sampaikan, hai Muhammad, apa yang ada dalam Quran pada mereka. Dan jangan ikut hawa nafsu mereka. Dengan meninggalkan kebenaran yang telah datang kepadamu. Kalau kamu ingin mendapat pengikut yang ramai, lalu kamu ikut saja kehendak mereka, no. Mereka yang mesti ikut kamu. Bukan kamu mesti ikut mereka. Ini pemahaman ini sangat mustahak. Khasnya kepada para pendakwah, kepada para ustaz yang memiliki jamaah followers yang sekian ramai. Jangan sampaikan Islam suka-suka hati. Sampaikan yang benar yang telah kami turunkan kepadamu, hei Muhammad. Untuk tiap-tiap umat di antara kamu, kami berikan aturan dan jalan yang terang. Itu sebabnya antara satu umat dengan umat yang lain berbeza-beza syariatnya. Walaupun namanya sama. Salat ke, zakat ke, haji ke, umrah, namanya sama. Istilahnya sama. Tapi cara pelaksanaan mesti ikut ajaran Rasul masing-masing. Sekiranya Allah menghendaki, niscaya dijadikannya satu umat sahaja. Jika Allah berkehendak, Allah boleh jadikan semua umat jadi ummatan wahidah, umat yang satu. Boleh, bila Allah berkehendak demikian. Tetapi Allah hendak menguji kamu terhadap pemberiannya kepadamu. Syariatmu, hai Muhammad, lain dengan syariat umat terdahulu. Tiap-tiap umat mesti patuhi syariat yang diajar oleh Rasul masing-masing. Maka berlomba-lombalah berbuat kebajikan. Kita disuruh berlomba-lomba. Mau ikut sunnah ke? Ikut Nabi Muhammad? Ikut hadis? Atau ikut selain Nabi? Jadi berlomba-lombalah dalam hal ini mengandung anjuran. Ikutlah amalan yang paling tepat.
Hanya kepada Allah lah kembali kamu semua. Ingat, kamu akan mati. Bila mati, kamu akan kembali kepada Allah untuk ditanya sampai di mana tauhidmu, akidahmu, sampai di mana kesempurnaan syariat, amalan demi amalan, ikut atau tidak cara Rasulmu, Nabi Muhammad. Lalu diberitahukannya kepadamu apa yang kamu telah perselisihkan. Yang diperselisihkan ini dari kalangan umat akhir zaman, ada yang ikut sunnah, ada yang tak ikut sunnah. Semua itu nanti akan diperkarakan oleh Allah di depan mahkamah ilahi. Ringkasnya macam itu. Walaupun ayat ini hanya satu, Ustaz harapkan jamaah mengingat konten atau kandungan ayat ini sangat mustahak. Tolong hafal ayat yang satu ini. Jadikan dia selalu sebagai bacaan, termasuk bacaan dalam salat setelah Al-Fatihah. Ulang ayat yang sama dalam 2 rakaat pun boleh. Tak ada salahnya. Sebab bila ayat yang kita baca kita faham maksudnya, walaupun garis besarnya akan menambah khusyuk. Okey. Sekarang Ustaz ingin masuk terjemah maknawiyah, iaitu tafsiran ayat. Dengar baik-baik. Sekali lagi Ustaz ingatkan, apabila topik ini tak selesai pagi ini, kita sambung pagi Khamis yang akan datang, bahagian keduanya. Kalau tidak habis, kita ulang lagi, tambah lagi penjelasannya pada Khamis yang ketiga. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz, jawabannya karena topik ini sangat mustahak. Kalau kita ingin selamat dari kesesatan. Itu sebabnya buku ini Ustaz namakan Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Antara lain ayat ini sangat mustahak untuk difahami. Di bawah tajuk memahami agama melalui manhaj yang betul. Manhaj maknanya mengikut cara yang betul, kaifiat yang betul, metodologi yang betul, sistem yang betul, kurikulum yang betul. Banyak makna manhaj. Kita mula tafsirkan bahagian demi bahagian. Dan kami telah turunkan kepadamu Al-Quran, hai Muhammad, dengan membawa kebenaran. Apa maksudnya? Malah Al-Quran membenarkan yang sebelumnya, yaitu kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya. Dan dia, Quran ini muhaimin, batu ujian terhadap kitab-kitab yang lain. Maksudnya, Allah menerangkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa dia telah menurunkan kepada nabi dan rasulnya yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dia turun? Al-Quran. Apa yang ada dalam Al-Quran? Semuanya kebenaran.
Sebagaimana yang kita selalu sebut, ayat 2 surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran. Tiada sedikit pun keraguan di dalamnya. Ragu-ragu tak ada dalam Quran. Sedikit pun. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Ayat 2 Al-Baqarah diperkuat oleh ayat 147 Al-Baqarah. 147 Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Al-haq, kebenaran itu datang hanya dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan ragu-ragu lagi. Ragu-ragu terhadap Al-Quran boleh membawa kufur. Itu sebabnya dalam ilmu akidah, salah satu daripada syirik besar, salah satu dari jenis kufur besar yang boleh membawa kufur, namanya kufur syak. Kufur ragu-ragu. Awak percaya tak akan adanya hari berbangkit, hari kiamat? I am not sure. Kafir. Sebab dia ragu-ragu. Saya tak pasti. Awak percaya tak bahawa Nabi Muhammad Rasul terakhir? Saya tidak pasti. Ragu-ragu. Kafir. Keluar dari Islam. Murtad. Itu namanya kufur syak. Kufur ragu-ragu. Sebab iman atau keyakinan, dia mesti yakin. Tak boleh ragu-ragu. Lihat betapa perlunya kita belajar akidah, belajar agama. Barangkali orang tak sebut perkara ini, tapi Ustaz kena sebut. Sebab Ustaz sudah tulis di dalam kitab Ustaz, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, kufur terbagi 2, kufur besar dan kufur kecil. Kufur besar ada 5. Satu di antara yang 5 ini namanya kufur syak, kufur ragu-ragu. Awak percaya tak bahawa Al-Quran ini kalamullah? Oh, saya tidak pasti. Kafir. Itu maknanya kufur syak. Kami telah turunkan kepadamu, hai Muhammad, Al-Quran. Kandungannya semuanya kebenaran. Al-Haq. Itu sebabnya para pendakwah, mereka mesti menyampaikan Al-Haq. Lihat surat Wal Asri. Seluruh jenis manusia dalam kerugian, kecuali mereka yang beriman. 1, beramal saleh wa amilus salihat. Dan yang ketiga, kalau ingin bebas dari kerugian, wa tawasaw bil haq. Mereka mesti berpesan-pesan dengan kebenaran. Oleh sebab itu pendakwah mesti menyampaikan kebenaran. Dan kebenaran itu yang datang dari Allah dan yang datang dari Rasul. Coba lihat sampai di mana pemahaman umat Islam akhir zaman, termasuk umat Islam Nusantara. Orang mengajar bawa ayat Quran, hadis Nabi, dituduh dengan bermacam-macam tuduhan. Ajaran sesat, Wahabi, ajaran songsang, sebab bercanggah dengan ajaran nenek moyang. Lihat, rujukan mereka nenek moyang. Bukan rujukan mereka ayat Quran dan hadis Nabi. Ustaz yakin, ibu-ibu, bapa-bapa serta para pemirsa juga punya sikap seperti itu dulunya.
sebelum dengar ceramah seperti ini. Minta maaf kalau Ustaz salah tuduh. Ustaz tak kata semua. Ada di antara kita yang punya sikap macam itu. Tak betul. Yang betul itu, kebenaran itu datang daripada Allah. Segala yang datang daripada Allah ada dalam Quran. Lalu Nabi Muhammad yang explain. Nabi Muhammad pula maksum, tak pernah buat salah. Penjelasan Nabi itulah yang dipanggil dengan hadis. Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran, kalamullah, dan sunnahku, kalamur Rasul. Yang dapat hidayah, boleh terima. Yang tak dapat hidayah, tetap. Tak. Kami hanya ikut nenek moyang. Allahu Akbar. Jadi Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad membenarkan kitab-kitab terdahulu. Sebab Taurat, Injil adalah juga kalamullah. Tapi Taurat dan Injil yang original, yang ori, sebagaimana diturunkan kepada Musa dan Isa. Bukan Taurat Injil hari ini. Sebab satu-satunya kitab langit yang Allah turunkan yang mendapat jaminan tidak boleh dipalsukan hanya Al-Quran. Lihat ayat 9 dari surat Al-Hujur. Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami pula lah yang akan memeliharanya daripada dirubah, daripada dipalsukan. Itu sebabnya Al-Quran dikatakan muhaimin. Muhaimin maknanya standard, kayu pengukur benar tidaknya kitab-kitab terdahulu kena uji dengan Al-Quran. Contoh, Yahudi mengatakan Uzair anak Tuhan. Nasrani Kristian mengatakan Isa anak Tuhan. Quran menyebut lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Yes, itu contoh. Quran itu muhaimin. Selain muhaimin membawa makna batu ujian atau standard, dia juga membawa makna amin, amanah. Dia juga membawa makna syahid, saksi. Dia juga membawa makna hakim, yaitu pengadil. Ringkasnya, oleh sebab itu segala kandungan kitab-kitab terdahulu yang bersesuaian dengan Al-Quran, maka itu adalah al-haq. Dan jika bercanggah, itu bermakna batil. Kristian mendakwa pahaman Trinity, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Al-Quran menyebut Trinity itu syirik. Syirik. Ada pula Tuhan Anak. Ada pula Tuhan Bapa. Okey. Kita teruskan dengan sambungan ayat. Fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka minal haqq. Ustaz ulang terjemahannya sekali lagi. Terjemah harfiah. Maka putuskanlah
perkara mereka menurut apa yang Allah turunkan kepadamu, hai Muhammad. Jangan kamu mengikuti hawa nafsu mereka dengan meninggalkan kebenaran yang telah datang kepadamu. Kamu dah ikut mereka, sekedar nak tambah pengikut? No. Sebabnya para pendakwah, mereka jangan utamakan pertambahan followers. Bertambah alhamdulillah, tak bertambah pun tak mengapa, yang mustahak kamu sampaikan kebenaran. Itu sebabnya Ustaz sangat setuju dengan kata-kata seorang pendakwah terkenal. Ketika berceramah di suatu masjid, ketika dia diundang, minta maaf bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, dalam ceramah saya ini, saya akan cakap terhadap apa yang saya tahu. Ceramah saya bukan berdasarkan apa yang tuan-tuan dan puan-puan suka. Kata-kata itu cantik. Ustaz juga dalam ceramah di dewan-dewan ke, di rumah-rumah ke, di masjid, di surau, atau ceramah online seperti ini, Ustaz akan kata perkataan yang sama. Ustaz akan ceramah, sampaikan apa yang Ustaz tahu. Ustaz tidak akan ceramah terhadap apa yang ibu-ibu dan bapa-bapa serta para pemirsa suka. Itu sebabnya Uday tak suka melawak buat orang ketawa. Nah. Apalagi banyak ketawa itu dilarang oleh Nabi. La tuksirid dhahik, fa inna kasratat dhahik tumitul qalb. Jangan banyak ketawa, sebab banyak ketawa dapat mematikan hati. Bahaya bila hati dah mati. Bagi Ustaz, ada pertambahan followers, pengikut, alhamdulillah. Tak ada pun tak mengapa. Sebab di akhirat nanti, Allah tidak akan tanya berapa pengikutmu, berapa orang. Nah, yang Allah tanya, kebenaran yang aku telah turunkan, engkau telah sampaikan atau belum? Itu pertanyaannya. Pengalaman 40 tahun lebih ini berdakwah. Pada peringkat awal dulu, mendapat cemoohan terus. Tapi alhamdulillah, sedikit demi sedikit, orang dah mula faham. Ini berdasarkan pengakuan dari beberapa jamaah. Dulu, Pak Ustaz, saya sangat anti dengan Pak Ustaz. Sebab saya diberitahu, Ustaz begini. Tapi sekarang alhamdulillah Pak Ustaz, hati saya dah terbuka untuk mendengar ceramah Pak Ustaz. Ceramah Pak Ustaz, Ustaz iringi dengan ayat Quran, hadis Nabi, bukan reka-reka. Ternyata apa yang dulu mereka tuduh dan saya termakan. Sekarang setelah saya dengar sendiri, rupanya berbeza. Banyak puluhan orang
jemaah yang membuat pengakuan yang sama. Alhamdulillah. Itu sebabnya kata pepatah, qulil haqqa walau kana murra. Katakan yang benar walaupun pahit padanya. Ini prinsip. Cuma dalam penyampaian kena bijaklah. Jangan menyalahkan orang lain. Tapi kebenaran sampaikan. Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya memutuskan hukum hakam menurut apa yang Allah telah turunkan kepada baginda. Jangan kamu mengikuti hawa nafsu mereka. Allah menggunakan ungkapan ahwa'ahum, hawa nafsu mereka. Jangan ikut hawa nafsu mereka. Ini memberi isyarat bahawa pegangan ahli kitab, Yahudi atau Nasrani, yang sekarang ini hanya berdasarkan hawa nafsu, bukan wahyu. Malah bagi pandangan Ustaz, ayat ini tidak khas Yahudi Nasrani saja. Termasuk mengikut hawa nafsu juga diikuti oleh umat Islam. Apabila terlalu fanatik, ta'assub, taklid buta kepada guru-guru tertentu, walaupun guru tersebut tidak bawa ayat Quran dan hadis Nabi. Kalau satu ketentuan agama diikut hawa nafsu, akal, tidak berlandaskan Quran dan Sunnah, itu juga termasuk ikut hawa nafsu. Semua kita tahu syarat umat Islam amalnya diterima oleh Allah. Pertama, ikhlas lillah. Yang kedua, ittiba'ur rasul, ikut rasul. Oleh sebab itu, bila penyampaian ajaran sesuatu amalan tanpa membawa hujah dan dalilnya dari Quran dan Sunnah, hati-hati. Kemudian kita teruskan dengan ayat berikut. Likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidah walakin liyabluwakum fima atakum. Untuk tiap-tiap umat di antara kamu, kami berikan aturan dan jalan yang terang. Syir'atan. Maknanya tiap-tiap umat, kami tetapkan syariat untuk mereka. Amal-amal saleh, salat, puasa, zakat, haji, zikir, doa. Tiap-tiap umat. Kami berikan syariat yang berbeza-beza. Sekiranya Allah mengendaki, niscaya kamu dijadikannya satu umat sahaja. Allah apabila ingin beri syariat yang serupa, boleh, bukan tak boleh. Tetapi Allah beza-bezakan syariat satu rasul dengan rasul berikutnya adalah untuk menguji. Karena Allah ingin menguji kamu terhadap pemberiannya kepadamu. Nah, untuk memahami bab ini, rujuk hakikat dua kalimah syahadat yang Ustaz akan bawa esok insya-Allah ke Sabah, Kota Kinabalu, Tawau, Sampurna selama 5 hari.
Jadi mulai esok kita tidak ada kelas. Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin baru balik sorenya. Akan bawa kitab Hakikat Dua Kalimat Syahadat yang ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian telah sumbang untuk Ustaz cetak. Kita bagi di sana percuma. Di antara kandungan utama dua kalimat syahadat. Ingat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ustaz jelaskan pada akidah jilid 1. Mula-mula sekali. Semua agama langit terdiri daripada dua kalimat syahadat. Sejak Nabi Nuh, Nabi Adam, sejak Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad, dua kalimat syahadat saja yang dia bawa. Syahadat yang pertama namanya syahadat tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah. Semua rasul bawa syahadat yang sama. Karena Allah suruh sembah dia saja. Itulah kandungan asyhadu an la ilaha illallah. Syahadat yang kedua. Syahadat inilah yang namanya syahadat syariat. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu untuk umat Muhammad. Karena cara mereka beribadat kepada Allah mesti ikut cara Muhammad. Itu syahadat kedua untuk umat Muhammad. Karena syariat umat Nabi Nuh tidak sama. Puasa mereka bukan sebulan, cukup 3 hari. Umat Nabi Nuh perlu ucap wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Sebab cara mereka beribadat pada Allah mesti ikut cara Nabi Nuh. Macam mana anda sebut Muhammad, Ibrahim, Musa, Isa? Mereka semua belum lahir. 1000 tahun kemudian muncul Nabi Ibrahim. Mengajar lagi umatnya asyhadu an la ilaha illallah. Sama dengan umat Nabi Nuh. Sebab Tuhan yang disembah tetap Tuhan yang satu. Tuhan yang sama. Tetapi umat Ibrahim mesti ikut syariat yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Yang diajar oleh Nabi Ibrahim. Mereka mesti mention nama Ibrahim pada syahadat yang kedua. Wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah. Ingat ya, itu syahadat untuk umat Nabi Ibrahim. Sebab mereka mesti beribadat kepada Allah ikut cara Nabi Ibrahim. Datang kemudiannya umpamanya Nabi Musa. Syahadat yang pertama tetap asyhadu an la ilaha illallah. Karena umat Musa mesti ikut cara ibadat pada Allah apa yang Nabi Musa ajar. Mereka mesti mention nama Musa pada syahadat yang kedua wa asyhadu anna Musa Rasulullah. Nah, di sinilah rahasianya. Mengapa umat akhir zaman barulah dikatakan sebagai umat Islam? Asyhadu an la ilaha illallah yang mereka ucap mesti syahadat yang sama, asyhadu an la ilaha illallah, dan syahadat yang kedua wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab cara mereka beribadat mesti ikut cara ibadat yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang Ustaz ingin kembangkan. Sebab ini yang Ustaz tahu. Dan Ustaz bertanggungjawab dengan apa yang Ustaz katakan. Ustaz tidak akan sampaikan sesuatu yang jemaah suka ketawa. Malah apabila kita menyampaikan suatu ajaran yang tidak ada dalilnya dari Quran dan Sunnah, malah bercanggah. Kita akan dapat bukan amal jariah,
tetapi justru sebaliknya, dosa jariah. Berterus-terusan kita kena tanggung dosa ajaran yang kita telah sampaikan. Oleh sebab itu, memahami akan hakikat ini, kita ketawa saja bila orang katakan ajaranmu itu tak betul, padahal lengkap ayat Quran dan hadis Nabi. Kita ketawa saja. Sebab besar kemungkinan orang yang menuduh yang bukan-bukan itu jadi muflis, bankruptcy di akhirat nanti. Karena amalnya semuanya akan Allah transfer kepada orang yang dia caci, kepada orang yang dia hina. Itu makna muflis hakiki. Na'udzubillah min dzalik. Apa makna syariat, Pak Ustaz? Syariat maknanya jalan yang boleh membawa kita kepada kejayaan. Apa contoh syariat, Pak Ustaz, untuk umat akhir zaman? Salat, puasa, zakat, haji, umrah, doa, baca Quran. Semua itu syariat. Sedekah, wakaf, infak. Itu semuanya syariat. Barangkali jemaah ingin tahu sedikit dari mana asalnya kata-kata syariat, Pak Ustaz. Syariat pada asalnya sesuatu yang boleh menyampaikan kita kepada sumber air. Syara', sesuatu yang boleh membawa kita kepada sumber air. Menurut bahasa itu. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Ustaz tertarik dengan penjelasan salah seorang ustaz akidah. Dalam satu seminar. Syara' ini maknanya sumber air. Lalu beliau buat perumpamaan. Dengar baik-baik. Biar jadi pegangan dan prinsip kita. Syara' maknanya sumber air. Menuju kepada sumber air. Coba dengar baik-baik. Kalau air keluar dari tanah, muncul ke permukaan bumi. Air tersebut jernih tak? Jernih. Sebab keluar daripada sumbernya. Dari celah-celah batu keluar air yang jernih. Sejernih-jernihnya. Lalu air yang keluar ni akan mengalir tak? Yes, akan mengalir. Mengalir ke mana? Ke atas ke bawah? Ke bawah. Dari bukit keluar air, mengalir sampai ke lautan, ke pantai. Di sana dibuang. Air tadi mengalir menuju ke bawah. Apa nama bahagian yang terakhir dari aliran mata air tadi?
muara. Betul tak? Tempat sumber air tadi dinamakan apa? Sumber air tadi apa namanya? Hulu ke? Bagian penghujung namanya muara. Sekarang timbul pertanyaan. Air yang mula-mula keluar daripada sumbernya, keluarnya jernih, lalu mengalir dan mengalir sekian batu, sekian kilometer. Selain mengalir, dia juga membawa sampah sara. Dia juga membawa kotoran-kotoran. Dibawanya sekali, hanyut sampai ke muara. Sesampainya di muara, air itu masih jernih ke? No. Akan keruh, akan kotor, akan penuh dengan sampah sara. Barangkali itu agaknya namanya muar. Mungkin agaknya muar. Agaknya. Tak pasti. Betul tak sungainya atau lautnya itu airnya tidak jernih? Beza tak dengan air yang keluar dari sumbernya hulu? Bersih tak? Analisa para ulama. Syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu jernih. Itu maksudnya bersih, pure, murni. Yang baginda ajar kepada para sahabat Abu Bakar, Umar, Osman, Ali dan sahabat-sahabat yang lain. Masih pure. Itu makna perkataan syariat. Nah, hadirin dan hadirat, perjalanan agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad, para sahabat, akhirnya umat agama lain mula memeluk Islam. Orang yang tadinya Majusi, penyembah api, masuk Islam. Orang yang tadinya Nasrani, Kristian, masuk Islam. Orang yang tadinya Hindu, masuk Islam. Orang yang tadinya Buddha, masuk Islam. Sedikit sebanyak mereka masih lagi terikat dengan ajaran asal agama mereka. Islam yang mereka terima memang Islam, tapi sudah mula bercampur baur dengan ajaran Islam yang asli, yang original. Itu sebabnya Islam masuk di Nusantara, seingat Ustaz, 1292. Sampainya pedagang-pedagang dari Hadramaut, Gujarat, sampai di Pasai dan Perlak, antara Medan dengan Aceh. Di situ mula-mula pedagang-pedagang Islam yang berniaga sampai. Islam pun disampaikan. Nah, ketika itu Nusantara, terutama Indonesia, masih lagi beragama Hindu. Kita pernah tahu kerajaan Majapahit, kerajaan Sriwijaya,
Banyak candi-candi Borobudur, Prambanan menunjukkan sebelum Islam datang, agama Hindu telah bertapak sekian lama di Nusantara. Termasuk Malaysia. Islam datang. Ajaran Islam mula-mula cukup sederhana dan bersahaja. Bercampur baur ketika itu antara agama Hindu lama yang mereka beragama dengannya dengan Islam. Maka bercampur baurlah ketika itu. Maknanya ajaran Islam yang mula-mula dah mula bercampur. Macam bercampurnya air yang jernih tadi dengan sampah sarap dan kotoran. Sampai akhirnya ke muara. Kita saat ini berada di muara. Oleh sebab itu, memahami makna syariat, air yang pure, jernih, kita mesti balik ke zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balik ke zaman Nabi dan para sahabat, itu namanya syariat. Syarak maknanya sumber air yang jernih. Itu sebabnya Ustaz selalu mengajak kita ikut salafus saleh. Siapa salafus saleh yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi Muhammad? Salafus saleh adalah para sahabat, tabi'in dan tabi'in. Sabda Nabi, khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia, manusia yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Mengapa Pak Ustaz? Sebab itu yang namanya syariat. Coba tengok dulu-dulu, 50 tahun yang lalu. Bila kita berdoa, mesti saja ada kemenyan. Pasang kemenyan. Dulu-dulu apabila ada kahwin, nak ucap selamat, mesti ada tepung tawar. Dari mana ini semua? Semua ini adalah dari Hindu. Allahu Akbar. Ini maksud Ustaz. Pemahaman ini sangat mustahak. Nah, kalau syariat maknanya jalan menuju kejayaan, yaitu dengan kembali kepada asal air yang murni tadi, itu syariat. Apa pula manhaj? Manhaj maknanya jalan yang terang. Jalan yang terang, manhaj itu maknanya method, sistem. Yang dalam bahasa Arab maknanya at-tariqul wadih. Cara yang terang lagi nyata. Itulah dia ajaran asal yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum mendapat penambahan sana dan sini. Oleh sebab itu Allah akhiri ayat tersebut dengan menyebut fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah kamu berbuat kebajikan. Berlomba-lombalah kamu untuk mencapai kejayaan. Dan kejayaan itu yang paling tepat ialah sebagaimana ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah dia syariat. Hanya kepada Allah lah kembali kamu semua. Lalu diberitahukannya kepadamu apa yang telah kamu perselisihkan. Nah, kita sampaikan makna syariat itu begitu. Makna manhaj itu begitu. Yang mau terima, alhamdulillah. Yang tak mau terima, tetap tak mau terima. Karena hatinya sudah terkunci mati. Ustaz pernah sebut, bila hati dah terkunci, segala-galanya akan jadi terbalik. Yang benar dikatakan salah, yang salah dikatakan benar. Yang syirik dikatakan tauhid, yang tauhid dikatakan syirik. Yang sunnah dikatakan bid'ah, yang bid'ah dikatakan sunnah. Bila hati sudah terkunci. Nah, Ustaz kira pembahasan cukup sampai di sini dulu. Ada sambungannya
hari Khamis yang akan datang insya-Allah. Apa kaitannya syariat dengan manhaj, Pak Ustaz? Nah, kita akan bahas pula tentang manhaj khas pada hari Khamis yang akan datang insya-Allah.